ɓernde an ɗon, kono hari no mari ka ɓernde an ɗon, mais Allah waɗi kanko o addike lan yewtude. Min no moƴƴi an. Goɗɗo kadi, neene ma, ko neene ma. Few non. Ka wonɗaa ɗo hannde, kala ka wonɗaa ɗaɓɓude ka aduna ɗo, ta katto heɓoɗaa e neene ma. Ka heɓiɗaa ɗon o e neene ma, haray fii ma o lanni bonni. Few, few. Neene ma o, a waawataa yoɓɓutude o fiddan. Ko yaa gollu han, kanko tigi o inna e accir ni. Mais innugol a yoɓite neene ma, ɗum watta. Neene ma si wi'i yaa waɗu ɗum ɗo, si ko sariya Islaamu ko wi'i kon, hiɗa duwa waɗude. Ana ma ɗum Islaamu on wi'a ɗum ɗo. Ɗum ɗon la sakka, a duwaaka waɗde. Mais Islaamu on kala ko duwa, ko Islaamu on kala ko dagini, yo waɗe. Si neene ma inni yaa waɗu, waɗu, a duwaaka yeddugol neene ma ɗum ɗon few. Ko neene ma ni. Ko solution mo jonni on ɗo fii resugol ngol sonnaajo on, min mi anndaa sonnaajo on. Mais mi lan tanƴini kanko. Min lan anndi mo. Mo anndi sonnaajo on. Mo kelɗiya. Mi lan tanƴini le kadi, o ukkataama ko moƴƴa. Few. Haa hannde. So a yii o haɓɓitike ɗon, anndu hare leñol ngol no moƴƴi. Sonnaajo on kadi hare no moƴƴani mo kankadi. Kono ko mi yewtama, accu sattingol ko satta. Hannde, hannde ka wonɗaa ɗo, neene ma no wuuri. Ko baa ma woni wuura. Baa ma woni wuura. So a jaɓi, kala ko duwaɗaa waɗde ni, ni waɗu. Ñande o maayi, hannde ko saaku lanɗan teddi ko. Mo kala do ko waɗi. A memmini haaju ɗo, a alaa neene, alaa baaba. Ko a ɗayɗo ko ɗum waɗi. So a jaɓi, waɗu ko ɓe ma wi'u kon, waɗen haaju on heña. Allah waɗi min kallan ɗo. Min tun mi gaynantaama de, la mari ɓe nguure. Ko mi kaawu ma. En kadi no ton. Miɗa anndi bappa wontata baaba aduna. Lan anndi ɗum ɗon wontata kono. Kaawu na wonta neene, kono bappa wonta baaba. So jaɓiino, ka wuurɗaa ɗo, o waɗayno programme ji ɗi, waɗay heña. Hannde, hannde, sa wonde ɓeyngu ma, so on heɓi pay ko on janndidi. Hannde, hannde, balɗe alaa. Goɗɗo anndaa on tuma ɗumanta. Mais si ɗa mari mo accuɗaa juuɗe maɓɓe ɗo, hare ko yettude Allah non. Si tawi ko min maayi. Min kaw, min mi sattinarde ko ɗum woni ko. Awa, awa, ko min ni de. Accu mi heɓaali tan min mon faala on. Parce que affaire dewgal kadi ko ma ndaara ma famondirta e mum. Min koy neeɓi ko yewtilan. Min heɓaali mo, mi heɓaali mo mi yiɗi tawde. Abdoulaye, a wowlataa koy haa faamondiro. Ehe. Mamadou Dia o nanataa. A wowlataa haa faamondiro. Mi ƴakkataa le ko haali mi tuttande. Kaw, ine nene, ɓe ndaaro kala ko min tawɗa no waalani ɓe ɗumano ɗo min dina mbaaw mo. Voilà. Ko ɗum mi faala. Ko ɗum mi faala. Jaaraama. Ko ɓernde makko newɗa ɓottinde. Première femme ma on ko ɓuri kon, enen fulɓe ɓen. Accu neene ma suɓanu ma ɗon. Si ɓe suɓanike ma, ella yaltata. Few. Sa jaɓi. Surtout o miña. Miña. Surtout o mo mi wowli ɗo fii mum. O jo, ko kelɗi kon, ko ne'i kon. Mi anndaa mo. O aray ɗo o gollanan mi golleeji ɗin fof. Ndaa ɗum. Golleeji ɗin fof o gollanay lan. O naataali taw. Mo ɗaɓɓata on ko aro to gollana neene ma, na aro yenna neene ma. Ko ni men fottiri e laawol jaɓani mi dongal ngal. O jokki mi haa o hewti. Ko sabu woni na waɗirde. Goɗɗo yiɗi ma, o naataali ka ma. Jiwo on kan no foti ha, no foti ha no. Neene joni on ɗon a hersata si a ko jombi. Ella ala. Fottuɗo wo min joni na ɓaawo ma. Jaaraama. Allah waɗu barke ma, boobo. C'est bon. Yo Allah waɗu barke ma. Yo Allah ɓeydane ko golle ma, nani? Ella ala, lanni jaani, ɗo ko watte. Ɗo ko watte. Abbe. Abdoulaye, accu mi duwano ma, neene. Abdoulaye, accu mi duwano ma. Duwa ala ɗo taw jiwo naataali. Acce yewtu famutiri. Ɓay no o newni. On waɗa jooni han o fito ɗum. Ee, ta wulu haa o nana. Jooni ko watton? Debbo jombata. Hande debbo jombata. Onon woni waɗde course ji. Kono yiide e bappiraaɓe ɓen. Yewtuɗon to min anndinen la, min mi wona yeeso. Mi anndi. On faami? Mi anndi. Yiide e bappiraaɓe makko ɓen. Yitto en fotton, min mi aray. Ella ala, ella ala. Min ko mi waɗɗo prêt. Ɗum ɗon ella. Kono ko onon tawa feƴƴinanta bappiraaɓe ɓen. So feƴƴini bappiraaɓe ɓen, min kala ko représentant neeneejo ka woni, ko rewluji mon ɗi min mi géré. Kono yewte taw, enen ɗum wata feƴƴi taw en yewtaali mawɓe. Si Allah jaɓi. Abdoulaye, haɗa min mi yehi. Mi weltanike ma. Ella ala. Yo miña. Jooni mi yehi. Abdoulaye, holli ɓe tun. Yo Allah walle. Allah ma amin. Yo Allah ɓuttinane. Allah taw haɗa ko joom balle, joom, joom balle. Allah ma amin. Yo Allah ɓuttinane ɓen ko galle. Min ko sagata on, mi o jaɓaali few. Kono on. Iye, o waɗay kanka. Ceerno Mamadou. Ɓay ko oɗo. Fay ngal dande ma ngal, ɓenande ma. Kono yande mi nangi on Ceerno Mamadou ne. Mi fiye mo haw beeba. Mi alaa wonde non goɗɗum. Mo sikko le ɓaare ni moni mawɗo, mi wawantaama goɗɗum. Mais ñande mi nangi mo ne. Mi alaa wonde. On fof sendindire men. Kankadi mi yahay, mo andi si yahay makko woni o. Alaa ga neene. Jam. Ɓe ngunde. Ɓe jam. Awa, famille on fof no e jam? Ɓe jam. Awa. Rugi goy. Mo e jam. Ko nattana ɗo? Awa, Allah ara ɗum. Miɗo ari ko mon ɗo fii Rugi. Suka an, miɗo mari suka fewtuɗo ko jombe. Miɗo faala yo ngokka Rugi, si tawi jeeyi ɓe jogitaaki. Miɗo mari suka hewtuɗo jombugol. Miɗo faala non yo okka Rugi, si jeeyi ɓe jogitaaki. Mi jombana mo suka an on. Ɓay Rugi mo mon, min na goɗɗum goo. Kono Rugi mo mon ko buy ne'i. Hiɗon ne'i mo needi. Kono mi anndi ko e mon o ƴetti, ɓay hino on onon kadi. Mi fottuno e makko ñande goore. O waɗani mi moƴƴere. Mi yejjitataa nden neene. Ko mi miijii woo ko yo wonanan ɓeyngu ɓiɗɗo an on. O wonana lan ɓiɗɗo an on ko nder suudu. Hara kanko wonanta lan neene taaniraaɓe an. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah moƴƴi. Allahumma amiina. Allah moƴƴi fof e mum. Allahumma amiina. Mo ne'ike, ne'anike hoore mum. O woni na ne'iiɗo, hara woni o ne'anaaki kadi hoore makko. Ah, alhamdulillah. Allah moƴƴi. Awa, mo ne'ike, ne'anike hoore mum. Mo ne'aaki, on kadi ara ko hoore mum. Few. Ɗum ɗon. Nani? Yo Allah moƴƴinan mo fof e mum. Allahumma amiina ya Rabbi. Giɗo ma wiyata no faalaa ɓiɗɗo ma. Ka. Aw, Allah moƴƴi. Allahumma amiina. Eh, on jaaraama neene. On jaaraama albarka. Ko ɗum ɓe innata, ko esiraaɓe ɗaɓɓetee. Sa heɓii esiraaɓe kelɗuɓe, haray a heɓii ɓeyngu kelɗuɓe. Naa meere si o jiwo mon no ne'ii. Awa. Yo Allah hollu en ɗum ɗo no laati hoore jam moƴƴere. Wallaahi. Haray mi Allah okkorii lan ko mi faalaa ko. No dey. Anndi noon pullo inni. Ta ndaaru kadi maƴata ɗum. Ta ndaaru kadi giddata ɗum. Ta ndaaru kadi jaajoytoo ɗum. Goonga. Hannde ɓeyngu esiraaɓe ko goonga. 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 Allah moƴƴinan. Allahumma amiina neene. Allahumma amiina. E awa haray hannde kadi mi yawde mi hollita famille on. Min hewti si Allah jaɓi. Awa. Nani? Awa, on jaaraama. Hara famille on hollaama gorol e deyol. Awa. Ɓay naa min tun. Anndi debbo okkata. Min ɗum ɗon debbo ƴamata, debbo okkata. Ɗum ɗon nan anndi. Kono anndi ko enen neene ɓen taw yiidata. Ɓiɓɓe ɓen kadi yiida yewta. Annda ɓe yiɗindiri. Awa. Holliten gorol ngol. Awa. On jaaraama. Awa, Allah jaaraama. Albarka, mi weltike lan yetta mo nani. Awa, yettoto. Inno mo nene makko ari. Awa, awa. On jaaraama. Awa. Albarka. Jaaraama. Awa. Allah moƴƴi. On jaaraama. Ɗo yaade o done. Ɗo yawde ɗo ko debbo goreejo an. E non no gore mo ɓe ngarata ɗo ko non tu yiyata. Ya. E o, wonde kamɓe kadi ɓe aru wono seeɗa. Ene ɓe arooɓe ɗo fof a yiyata ɓe. On anndi mi ɗuuɗa wonde ka suudu. Aha. Wata wowlu ko annda. Ya, ko goɗɗo wowlu ko annda. O ko ɓay mi yiyata ko mi wonata ga ko mi yiyata ɓe ko ɗum waɗi sa. Awa ɓe aray. Ko o debbo mo welduɗa. A anndi mo ka? Debbo. A non, welda? Ɗon anndi min, miɗo weldi e yimɓe fof. Awa mali. Awa ko ɓe ɓe welduɗa fof. Ii. Ko woni tigi tigi on. Ko o arɗo ka an ɗo. Inni woy ɗon weldi. Ñande goo hari mo maapi, maaputoɗaa mo. E jaka himo jogii suka gorko. On suka makko, inni mo no faalaa ɓeyngu.